Halo. Halo. Iya, Bella. So di mana, dang? Kita di rumah ini. Iya, baru sampe di rumah. Oh, baru sampe rumah. Iya, Bel. Bel. Ada kwa kita mo bilang ini, Bel. Hah? Mo bilang apa? Kita lalu pernah bilang pa ngana to, kalu kita itu jatuh, dan kita rasa skarang kita so benar-benar kehilangan pa ngana. Hah? Maksudnya kehilangan apa ini? Ih, torang dua masih jadi. Maksudnya? Iyo, kita tau. Torang dua masih jadian, iyo, kita tau. Tapi kita so nda ada rasa pa ngana. Kita so jatuh, kita so kehilangan ngana. Hei, jang bagitu kwa. Eh, apa ngana pe maksud ini, dang? Kita nda bermaksud, Bel. Tapi kita so nda ada rasa skarang. Kita benar-benar so nda ada rasa sama skali. Hei, nda badusta to ini? Kita nda badusta. Nda, kita nda badusta. Please kwa, jangan bagitu. Masa apa yang biking torang dua nda bisa lanjut, dang? Kita so kehilangan ngana. Kita so jatuh cinta dengan orang lain. Mulai skarang, kita harap ngana mangarti dengan kita pe keputusan ini. Berbahagialah meskipun bukan denganku. Aku tak merasa menyesal saat kau mengkhianatiku berkali-kali, dan aku berulang kali telah memberimu kesempatan. Kesempatan untuk memperbaiki semua kesalahan. Dan nyatanya, kamu jadikan itu sebagai senjata untuk menikamku hancur tidak tersisa. Kali ini aku menyerah. Meskipun semua usahaku telah sia-sia karena bersandar pada orang yang tidak pantas. Halo, Pak. Oh iya, saya sudah di lokasi ini. Sebentar lagi kita ke sana ketemuan. Oke, siap. Jadi sekarang harga cingke so nae. Iya, harga cingke deh. Berarti sekarang Jess, ngana suka kenal deng ta pe teman? Teman cowok sih. Trus dia gaga, mapan, so kelar kuliah. Aduh, pokoknya ganteng. Kalo ngana suka, nanti kita se atur. Oh iyo, mo datang deng dia? Iyo, so di jalan kata. Kong mo datang jam berapa dang? Sadiki-sadiki le, so dekat no kata dia. Aduh, pe pasung dia. Oh iyo? Tunggu, tunggu, dia so batelfon. Halo? So di mana ngana? Oh, torang so batunggu di muka ini. Iyo, iyo, kamari jo, kamari jo. Dia so di jalang, so dekat skali. Cie, sana dang dia ya. Itu dang, so da pake topi hitam sana. Gaga to? Baper ya. Eh. Hey. Kenalan deng ta pe teman. Oh. Jessica. Igo. Halo. Oh iyo, iyo, ta so mo ka sana. Iyo, iyo. Jess, ta so mo baduluan jo. Ya, mo ke mana dang? Ada mo pi pa teman. Igo, lia akang pa dia nih, boleh? Oh iya. Dah. Oke. Iya dang. Jess, minjo torang ke sebelah bacari makanan. Oh, mari jo dang. Pada suatu waktu, kamu akan menemui hari di mana itu menjadi bagian tersedih dalam hidupmu. Lalu kemudian, kamu akan tersenyum, sebab saat itu juga kamu telah berhasil berdamai dengan apa pun juga yang pernah melukai hatimu.